Tunia phat pha eipeh a Pa Pathen kahin thangvah in ahi. Tuna phat chomcha khat na isei diuva kadei chu, tulai natset COVID-19 hi ahin, ahelou le ajalou koimacha kiumpon, first wave a sangin second wave hi akhoh dehset kit tan. Igamsung uva jong missionary tampi, pastor tampi, chule miching mithem tampi hiche a hin ana mollim gam tauvin. Pathen jal a eiho chengse tuna ikimuto uva, chuteng le keima ngeitah jong hatmo lheh jeng jongleng, aman tahsa damna eipeh jinga, tuna hiche COVID thua houlim thei dinga kaum jin, Pa Pathen avel avel in kahin thangvah in, ama henga kalungngapna le kakingaina ho jouse Pa Pathen koma kahin pen ahi. Tuna isei diu hi COVID-19 thu ahin. Hiche thu isei masang uvin Bible Pathen thu ana sim leu hen kanom in ahi. Hichu ipi ham tile, Chronicle bung 6, chang 28 na kipat in 30 gei hi ahin. Thu kasei sao lou ding jeh in, athu hi Bible themkhat hin sim inge kati. Israel te gamsunga hi kel ahung lha a, gamna hise ham ahung lana, thinglung ahung hahna, thing jouse amohna, khaokhote ham, lungkangte ham ahung lana, hijongle achennau khopi khat penpen a hi amelmateuvin ahin umkhum jeng uva, asunga chu gamna hise itobang ham ahung lana, natna itobang hijongle ahung lan itobang ahung lana ahile, taona itobang hihen lang, itobang thum ahijongle, mihem khat seh taona hihen, namite Israel mite apumpia ahung tao uva ahijongle, mihem koi koi ahija alungthim sunga agimna akihehna, hiche houin lam hi asana, acholna dungjui cheh a ahung taova ahile, nangman nachenna vana konin hin ngaipeh inlang, ngaidam in. Hichan chu iga sim u hintin. Hichea Solomon in ana sei hi, ahouin hi koitobang ham khat in Pathen aume tia accept abol a, Pathen in theng ahi tia angaito a, itobang hise natna hung lhung hen lang, ahiloule itobang gentheina thoh jeng jongle, chonsetna hen lang ipi in hita jeng jongle, hiche houin lam ngah a atao jongle, ama hin Pathen a kona damna ahiloule ngaina khat anei ding ahi ti hi Solomon in ana sei ahi. Hijeh chun hiche taona hi Pakai Pathen in ahin donbut paijin, bung 7 na chang 12 le chang 13. Hiche Chronicle mama, Second Chronicle chapter 7, verse 12 and 13 a chun, hiche Solomon taona hi Pakaiyin ana donbut in ahi. Hichea chun ama commitment, Pathen in commitment khat ahin pen, koitobang hijongle, hiche Solomon in angehna banga hi taona hin nei uma ahile, Pathen in asanpeh dingin noppeh in anei tan ahi. Tuni gamsung uva hin COVID-19 jeh a boina jeh in mi tamtah athi tan. Isei ma bang uvin missionary tamtah pen jong eina mollimsan tauvin, chapang neocha cha dalhan, hitichun hinkho ana mang gam tauvin ahi. Ahin, eiho tuni chan geiya Pathen jal a damna nei chengse hi khat le khat ikitilkhou uva, hitia chu Pakai lamlen isemtoh diu hi thil khoh pentah ahi ti chu amasapen tah a iga seinom u chu ahi. Tun COVID thua iga kihoulimna diuvin, hichea chun COVID akiti le SOP angai kit tan, SOP, Standard Operating Procedure kiti chu a full form chu ahin. Abang khat in totna anei uvin, sun teng le ol ol in pauvin kitin ahi tia seiloi jong chu aum thou ve. Ahivangin a standard, a full form mong mong chu, hiche protocol jong atiuvin, standard tah a hinkho man ding dan ti thu chu hinte tin kagel in ahi. Christian te lah a hin kipunkhom le kaikhom, houkhom kiti hi basic need ahi. Aumlouva hitheilou khat ahi. Tun hiche SOP dungjuiya hin mihemte hin more than 20 people, mihem 20 kalval a kivop talou ding, umkhom talou ding ti hi, hiche protocol dei dungjuiya hi hijeh ahin. Ahile, houin ikai jiuvin. I houin kai u jong hiche protocol dungjuiya hin houin tamtah pi chu akikhah tan ahi. Masang laiyin Mizoram a chun houin khat ana umin. Hiche houin chu one church, one member, one Lord akiti ahi. A member jong khat seh ahi a, apungkhen jong ama ahi a, a pastor jong ama ahi a, a houbung member jong ama ahi, ana hipa vang chu. Ama ding vang chun hiche protocol hi apply bol thei chu ahi tapon. Ajeh chu achangseh a houin kai ahi. Tuvangin Pathen jalin agam agam a houbung apungin, alhom penin mi 50, mi 100 cheng, ahilouleh 500, ahilouleh 1000 cheng. Hitobang hin houbung mite hin Pathen lungsetna ina dong tauvin ahi. Hijeh chun kipunkhomna ahahsat tah jeh in houin kai ho jong chu ina tanggam tauvin ahi. Ahile chua vetsahna dinga kadei chu, houin kai kiti chu ipi khoh tah mong mong a houin kai kihi ji ham iti ahile, pastor khat thuseina a chun hitin asei in ahi. Christian ho hi aphacham kim chu ihi pouvin. Ahivangla vangam a lut theina dinga chu kihabol tah a houin jong ikai uva, Pathen koma itao jiu ahi ti chu ana seiyin ahi. Chutobang chun eiho jong huhhinga um ding hijongleu hen, ihuhhing um masang uva chu practical tah a itahsa u hin alo ding hihen lang, ilhagao vin alo ding hijongle transformation khat chu inei masang uva chu Pathen chutoh kijop, ikivop nau, ihoukhom nau, itohkhom nau chu hiche houin kai jong chu branch khat ahi ti hi iga seidoh nom uvin. Tun houin kai chu ihin nga tauvin. Ahile vetsahna dingin thu khat ga kisei le, thinglhanga kumsea lou bol ho umchan khu ivet tengle, thinglhanga kum khat phailei hilou, leilet neilou, agam agama vatna kihala, hitia khosa ho chu ana hiuvin. Hijeh chun ivet tengle thinglhang gama chun lou akivet uvin. Hichea chun amahon lou avat uvin, thing aphu uvin, khao kijan ho chu agotna dingin avat lhauvin, asat lhauvin, hitichun aphu uvin, aphu pau chu chap akitin. Ahile, hiche chap chu ni ijat ham chu apho uva ahile, goset jeng ahi ji tan ahi. Agotset ji teng chule, hiche chap chu ahal lhauvin. Ahal teng u chule, chap chu, thing ho chu, agotna lai tah chu apha teng meiha konin akong jin. Ago thim beh lou ham, a-ai thim beh ham, ahilouleh meiyin akah theilou beh ham khat chu aphah kom le, amei chu amit hui hui jin ahi. Hitobang chun ivet na ahile, Christian te hinkhoa ilamjot dan u jong hi, hitobang khat a jong chu kium thei ding ham, ti hi iseidoh nom uvin ahi. Anina a gavetsah dingin, thinglhang mite hin, ahilouleh eiho, Kuki kiti ho hin, tapkong inei jiuvin ahi. Hiche tapkong a hin mei iti uvin, imei tiu chu, ama thing chu khat seh seh iti le am lou ahi. Ni le thum. Alhom pen a thum ham beh chu iti to lou le, upate khun ana sei jiuvin. Ni seh seh iti to a ahile, akisoh to uvin, akou ji poi ana ti uvin ahi. Hijeh chun ni le thum beh iti to teng chule hiche tapkong a mei chu kong a mei am ji ahin. Ahivangin hiche meikong a tapkong a mei chu iti phat lou ham, ahilouleh itam khat na um teng le amei chu athi jin. Athi teng chule hiche chu meihol akiti ji tan ahi. Meihol chu ipi a pang ding ham? Pathen thun navah u chu ati ahin. Meihol chu vah thei talou chu la. Hijeh chun houbung mite chu ijem iti louleh, hiche mei kiti kong jou lou chu tahung bang tau hen lang hile, iboncha kei uva ahilouleh koi tabang ham khat chu meihol chu tahung bang mai thei ahi ti jong hi seidoh lou akhoh in ahi. Hijeh chun tuna sopite ho, iga gel diuva deium chu, Pakaiyin eihuhhing nau lampi ahin, ama hi kitah tah a um ahin, eiho vang hi ikitah na diuvem ti pa hi, iga ngaito teng le, lungling lau aum jin ahi. Hijeh chun, hitabang nga kona hi, ikichih theina diuvin, houbung mite le amimal cheh hi ikitem uvin ahi. Anina chun hiche SOP noiya chu ipi ipi um tam akiti le distance akiti kit tan ahi. Hiche social distance akitin, feet 6 6 kikah ding ti jong chu iseidoh uvin ahi. Akiseidoh in ahi. Christian te hi distance hi mala a togetherness, kihom, kikhom khom ding, kipun khom ding ihiuvin. Ikipun khom lou teng u chule, itobang mihem gavet dinga jong chu hiche ho kipun khomna kingailutna khu alhasam e, alhing jou poi ti a gel thei hi ding ham ti jong hi ana um in ahi. Ahinla, eiho protocol a kipun khom pa le hiche COVID protocol a kipun khom hi akibah lou jeh in chingthei tah a um vang chu ngai ding ahi. Bus a khu itou teng, ahilouleh vanleng a itou ham, train a itou ham teng chule, hahsatah a touna imu lou kom jongle kiding ahi. Hijeh chun mi tamna gam a vang chun train jong bus toh abang jengin. Ajeh chu atou ho sangin ading a jong atam jin ahi. Hitobang chun hahsatah in train jong akitou jin. Hiche ho lah a chu, hiche social distance maintain ding vang chu thil hahsatah chu ahi. Ahivangin hiche ho jong chu ijem tilouleh akimukha tapon. Eiho Christian te lah a hin hiche social distance maintain bol ding chu kitile, houin khat na hu, bench khat na mi thum touna ding pa khu ijat kitou le feet 6 6 distance hi dem ti pa chu igel a ahile, bench khat na mi khat khat ham, mi ni na ham chu tou thei chu ahi. Ahivangin hiche a itou theina pa chu ipunkhomna, kipunkhomna, mi 20 kalval hilou ding ahi ti chu ana hi kit tah jeh chun, 20 chunglang chu ga kipunkhom kit tale, protocol dungjuiya violation ihi kit diu tam ti chu ahi kit in. Hijeh chun Christian lamkai tamtah in jong agel in, adatmo in, leiset a government thu jong ngai angaijin, Pathen jong hou angaijin. Tu jingkah in keima koma jong pastor khat in, houin nakai nalai uva imo, Reverend pu, ahin tin. Ahile ken, hoilah houin nasei ham imo, apolong vang kimu in asung kimu tahih, kaga ti le. He kati, iti hiti pia chu na um jing u ham, COVID-19 chu nakilhep lhahsah gam hitam, ahin tin. Ahile la, nangho nakai u imo sir, kaga ti le. Keiho kakai lou nau sotna kakai lou ahitai, ahin ti kit in ahi. Hitobang hin, hiche distance, social distance jeh hin houin jong akikai thei tapoi. Ahivangin, kipunkhomna ding ham khat na iche khom teng le imacha distance aumpoi. Inop nop in um kit uvin. Hiche jong hi vena ahile, protocol ijop lou nau khat jong hin tin, ijop tau jongle, lhingsetna jop jeng ding. Houin ikai lou jongle, i insung beh a Pathen chu hou thei ahi nai. Ahivang le houin khu ipi dia kikai ji ham iti ahile, Christian te chu michonpha chu akipoi. Michonse akihi cheh e. Vangam ilhun kah uva chu ama toh ikimuto khom nau, avahchoi la isah uva, vangam umchan itho khom nau chu ikai khom uva, ihung lam khom jiu khu ahin. Hijeh chun hiche jong khu ihin bol nom louva, ihin bol thei lou, thei lou ding nikho chu hung um in tu hi ahung lhung tan. Ahin ivangpha uvin tuni chan geiyin, eiho Pathen vahchoi thei ding le Pathen lim thei dinga i um jeh uvin, ihina thei chana distance maintains kibol jongle, eima insung beh a Pathen ivahchoi diu hi ikitem nom nau chu ahi kit in ahi. Athumna in ipi ham itile mask kiti kit in, muhtom ding, muhtom a ihu hi mi jahsah lou ding, ihai jong mi jahsah lou ding, ikam a ihu lhadoh lou ding, ina a mi hu lahlut lou ding, ti hi, hiche SOP tup le doi khat chu ana hi kit in. Jacob in ipi asei em ti ahile, lei hi thil jouse lah a control jou hilou ahi atin. Mihem kiti hi hiche mask kiti hi ipi bol a um ham iti ahile, leiset chunga mihem ho jong kimuto teng sei ding akihouvin. Ahivang le protocol dungjuiya chu mask chun mihem ho koma thu isei teng le ihu aput louna ding, chuteng le min ahin sei teng le, hiche jong chu eima nahhom sung ham, ahilou le kamhom sung ham a ihop lut louna ding le inah lut louna ding chu, hiche protocol dei le tup chu ana hin. Christian te hin, hiche a hop lut le nah lut pa chu hipon tin, eiho dinga ikilah diu chu, hiche mask a kona ikilah lut diu chu, ilunggel u, ingaito nau ho hi, ilei u hin ahin phondoh ji ahin. Hijeh chun iphondoh thucheng ho jeng jong hi, adih hinam, apha hinam, mi ngaithei hinam, ti hi kicontrol na a ihin man diuvin jong adei um in ahi. Achom khat gasei kit jeng kating, abana chun ipi hi kit tam iti ahile, sanitizer ati kit tauvin ahi. Kei jong sanitizer chu kanei lou vang, kakhut vang kaha sop thouve. Ahin sabon a kasop ahin, niseh le kasop thouvin, kavailhun le kasop in, kahung doh ding teng jong le kasop in, abang kom le niseh a vang hilou. Ahivang niseh a kasop vang chu, ka imut ding kon, ka an neh jou, chuteng le, adang dang teng le, latrine a kaga che ham, ipi ham kom khat teng chule vang chu, compulsory a khut chu kisop ji ahi, COVID um le umlou le, no question, ti chu ana hin. Hijeh chun, hiche sanitizer hin, itahsau hi ahuhhing jou ding hinam, ti jong hi, gavet lou akhoh in ahi. Christa thisan lui long chu kei dinga lutah ahi ti chu lasempan ana sem in ahi. Hijeh chun sanitizer sem thema huhhing ichan jou diuva ahile, ipi ham Christa thisan lutna chu? Pastor khat in ana sei kana jan. Hiche sanitizer chu a bottle, a bottle in kinu jongleng, Christa thisan a kathen lou ahile, sanitizer thisan, sanitizer tui a chu kachonset chu kilang lou ding, ahilouleh kisop theng jou lou ding ahi ti hi pastor khat in ana sei ahi. Hijeh chun ivet a ahile tunin sanitizer mangcha a huhhing ding kigo pou hitin, ahivang itahsau chu, ahilouleh ikhut ikeng, ikhut ho chu athenna dinga chu imanchah u ahin, Pakai Jesu Christa thisan tailouvin thenna aumpoi ti chu kiveu hitin, kigel u hitin, hiche sanitizer mang pumin jong Pakai Christa thisan lutah chu eiho dinga hinna ahin, damna ahin, hichea chu kakisop theng ding, hiche tailou chu hinna aumpoi ti hi gel a, tulai COVID-19 dammo veiset laitah a hi ikinin uva, ikigot uva, sopi u le nao tamtah pi ana che masa ho jong ithoh uva, eiho ngeitah jong phat khat tengle ikiche khom theina diuvin Pakaiyin tuna athu iga sei u eimalsom tauhen, kakipah e.